guys, no one can convince me otherwise. Indoba abathakathwanga abantu abasebenzela, like most of the presenters of Imoja Love Sana, something is going to happen with the law. Okanye mhlawumbi they are going through a lot, bane anger management issues and yazi. But recently abantu abaninzi bathukile on social media platforms after kuye kwavezwa intoba uSiyabonga lona ke hosta i-controversial show Skipper Amafiles kuthiwa guys ubanjiwe kuthiwa ebekwi-restaurant and unfortunately uye waxabana nje umzizwana omncinci ne-cashier and as bexabana wadecide intoba yena because ebephethe ispam wadecide ke ukuthatha esi spam wasiqhumisa ke sana kwi-restaurant ebusy kuthiwa ise-Stonehill east of Johannesburg. Kuthiwa yonke le nto ke yenzeke last week Friday on the 27th of June 2025. Guys, i-argument etheni yona le, so kuthiwa ke after ke umdlalo se edecide uba makaqhumise ezi sibham, obviously abantu that were around baye bapenika and some were really afraid for their lives because why would you just qhumise isibham over a argument, guys? So ke amapolisa most definitely aye abizwa and then utata uye wabotshwa and kuthiwa currently ke ngoku is in custody and is expected uba avele a court on the charges related to reckless endangerment and illegal discharge of a firearm. And ke kuthiwa kusazo investigatewa more into this. And njengoba benditshilo guys, abantu abaninzi abayikholelwa yonke lento eyenzakalayo. As a result, bathi mhlawumbi bazama ukumsabotaja or kukhona umntu within the law enforcement that is trying by all means uba kuvalwe ishow yakhe ke iskipper Amafiles. And izova kuni guys, what are your thoughts? Ndiyacela masi engageane and ndizonibona kwivideo elandelayo. Bye.